Hwnkhe norok khe tabuk je o school tala jakmani mane samno chajak, Roni Porti chajak na khe Onika Debbarma samno chajak khe sagari samno. Ang chajakma khe godi agi song tongnai. O Roni Porti no chajago. O do kulsani nukhung kwrwi je bongni. Suru nok thai simi si do. Omo bai si naisik se tongo je mani. Aswk tei khoroksa borok Onika da, Onika Debbarma bo kebeng phai abo chaya ta. Mane borok no norok khe chao. Hai diba? Borokno kusma je kwrwi ja, bwsai bo kobor wngja. Borok bihik bahai khe tangwi chana ba, chwrai bo khoroksa tongo. Bwkrajwk bo bwrwiswk, bo bahai khe aiji chana ba. Omo bai se chai tonglaijak borok. Borokno rwkhe no chajago ang khe. Ani mote. Norok tini ya sabo chwng omo hai khe tongnai, tala rwui tongnai. Nangkhe chwng bologo phano thanai. To borokno ma rwnai. Kantomoni, 1 number Kantomoni. 1 nong Kantomoni para. Mobile school tala man koidin kaha? Tini bai khe sagadi. 2 tarik theke romani ko tini. Tini 12 tarik. 10 din kha na? Oh, nwng kha oroni tamo muda didimoni ba? Ang o school didimoni. Bumung khe? Ratan Poti Debbarma. Hwnkhe tamo sok kebeng bung o jaga o. Oi je Roni Potini go. Bo oro da. Tabuk kwtal manai ta phaikhe aro. Bumung tamo bini bumung khe? Onika. Hwnkhe tabuk nwng borokno uno ja samno gunai khe sagadi. Ang puila ni omno jora nai tamo bahai. Ang tamo sana. Tini or tan bai dol dol khe kung lai khe sagadi. Chwng oro wngkha 1 nong Kantomoni para ni wngkha Anganwadi center no tala rwlaimani karone chwng oro kuthum lai tini. Oh, oro tala rwlaimani tini khe koidin kaha na? Tini bai khe 10 din kaha. 10 din. Hwnkhe oro je, o je Anganwadi ni je o songnai mung tamo agi song? Agi songwi tongnai hwnkhe Roinopoti Debbarma. Roinopoti Debbarma na? Hwnkhe norok tabuk tamo bahai rok hwn tong? Hwnkhe Roinopoti songwi tongmani pore no bahamjwk phaikhe bahamjwk songwi tongkha. Wngkha 5 bosor kakha Kartik Koina Debbarma bono no photo rok rohorwi akoi songwi tongmani ta. Gama khe songwi tongmani pore tabuk bui tei khoroksa borok phai sek paikha. Oh, mung tamo bini bumung tamo? Onika Debbarma. Onika Debbarma? Onika Debbarma. Hwnkhe phai sek paikha hwnkhe chwng oro bono tabuk tala rwui tong laikha tako. Hwnkhe norok khe tabuk bono rwna khe sakha. Chwng to chwng je oro songnai agi songwi tongnai no manya sa poito chwng tala khulok ya hinwi tala rwlaijak to oro. Bwsai bo bokhorok hamtaiya. Jotono saimano oroni elakani borok rok to. Hwnkhe kheto jomi bo kwrwi. Hwnkhe amo hai khe ang khe borok oro wngkha Ramchandra parani school hwnkhe borok oroni school khulogwi nathong bumung khlaiwi. Hwnkhe chwng to Kantomoni number 1 ba chwng Kantomoni number borokno chwng songnani naio ta amo hai ta chwng khe. Chwng chajakmani hwnkhe to chini ani motewi ang chajakmani hwnkhe to Kartik Koina no rwkheno chajago. Karon bini kun phun kwrwi bobisotni kunu kwrwi khe bo koborjak bwsai bo chukya amo hai ta. Hwnkhe buini le bwsai bwsa phano kaham tangwi chana phano amo hai ta. Nini bumung khe sala? Ani bumung khe Budulokhi Debbarma. Tini tamni bagwi oro kuthum lai khe sagadi. Oro ang khe song tongmani. Bui song paio. Sabo, sabo? O bui sabo bumung? Onika Debbarma da? Hwnkhe nini bumung khe tamo? Kartik Koina Debbarma. Hwnkhe ang song tongma tongma borok phaiwi ang school tala ri rwkha. O jagani mung tamo tongmo? Kantomoni para. 1 nong Kantomoni para na? Hwnkhe ponchayat, ponchayat hwnkhe ponchayat khopjak. Garo Bazar. Ha? Modi Gonyamara. Modi Gonyamara na? Lama kwrwi bwsai tong chariya. Ang se tangwi chanai hai. Emne kheno nukhung tei kuno chukya da tam bahai? Ha? Nang ma sa yang or kisa ma ri kisa ta bo khala se sa ri tongmani ani bwsai beti se pa sa sa thango. Bwsai bo pori se bwsai bo tang maya bwsai bo chukui sa sa bo tang pori nai. Nodi. Ang to mana nangnai. Chwng tini oro nukha hisabwi, chwng parani borok wngwi, borok chwngno ringkha hwnkhe chwng ma phaikha. Tei borok tini khechari songmani koktwi salaikha, hwnkhe salaimani tabuk agi hinkhe to tamni moni tongmani. Twibo Debbarma songwi tongmani. Hwnkhe boni bwsala bo kobor. Hwnkhe koborni bising bo retire wngya sanino bahamjwk songwi tongphaikha. Hwnkhe songwi tongphaimani bisingtwi tabuk tei khoroksa joining khaina bagwi bo join rwphaikha po. Hwnkhe bo abono bo support khailiyani bagwi o Roinipotini bahamjwk bo tala ri rwphaikha. Hwnkhe chwng to local twi sajak hwnkhe chwng ma phaikha. Hwnkhe chwng tabuk didimoni to tam saimanai. Didimoni to bo songnai bo aiko phwrwngnai borok phwrwngwi tongo. Bo tala rwjak hwnkhe bo school ma khlailiya. Hwnkhe o jaga to committee tongo. Hai diba? Hwnkhe didimoni to committee ni hisab twi ma cholnai, committee rok je borokno hamjago. A jagano bo siddhanto mangnai didimoni bo. Hwnkhe tabuk committee rokni kok thaisa thaini mankha hwnkhe ba chwng belai chajakmani. Ano khe tabuk nwng khe sono chajak tong khe sai. Chajakma hwnkhe to omo Oni kala oni ke dewno chajak hwnkhe agi se bo khlai tongma ba. Hwnkhe tei bini kheto chumi bo kwrwi. Hwnkhe bwsai bo kobor. Hwnkhe aboni bagwi bo mankhe bono belai kaham. Chwng local a kok ma sata. Nini mung khe sa? Ani mung khe Budin Debbarma.